CGB Flash Report. Mga tugang sarong van na may lunad na mga pasahero, piki ang mga dokumento, nadako po sa syudad ng Tabaco. Sa detalye, kaya ba dyan mga tugang si Jomar Bien? Jomar, i-detalye mo. Tama yan, BP Andre. Good morning sa mga panantabay. Una ako di sa Terminal Can, Ciudad ng Tabaco. May sarong van na na-aprender ang Tabaco Police na kargado ng mga pasahero. 12 pasahero, siyam ang daing o peke ang mga dokumento. Tulusan na ang digilan dokumento. Mahilig niya to sa Zoom. Uni ang auto sa ruining passenger van na may plate number NBQ 6581. Na-prender na kang pulis kaulayon ta si pulis Lieutenant Colonel Edgar Azoteja, Chief of Police ng Tabaco, para makuwatan na mga detalye kini. Sir Len, kita sa DCGB na sa ibong nalinya si Henry Maceda. Hello, Chief. Amigo. Hello, Marinada. Sir Henry. Good morning. Yes, sir. Good morning. Ano pa ang detalye ka, Chief, na nadakop nindo na pika ibang dokumento na daradara kang van? Yes, sir. Actually po, kaso dakol na po unagot ang barita na dakol ang nagkukonvey kay mga private vehicle, nagdadara kay mga pasahero na mga daing mga fake ang documents. Kaya po, naalarma kita dahil nga ni sa nagpaparadakula ang volume kang mga nagpa-positive digdi sa lalong-lalo na po sa siyudad kang Tabaco. Yes. So kaya po sa muya pong binantayan ining oras kung saan po na nag-aaragi talaga ining mga bihikulong nasambit po. So kasubago pong early morning nagkondukta po ki Uplansita ang satuyang mga tropa dumampo sa barangay Buwang, boundary po ini kang Ligaw. Opo. So nakuha po sa atensyon kasi ini pong sarong ban medyo dakulong po sa pasahero. Ito po ang nag-call ki attention sa tropa ta, kaya po siya pigpara. Then kang pinara po, pighanapan ki mga documents. Yes. So may pig-present po. Out of 12 passengers, tulo lang po ang legit ang documents. The rest po mga photocopy lang. Oh my goodness. Okay. So then hinanapan taman po ki documents ang driver kung otorisado ba siya mag-convey ki passenger. Alagad po dahil siya kinaipresenta sa satuya. Kaya po napiritan ang satuyang tropa na daron po ini Bisay Patura for proper documentation. Opo. Then nag-coordinate na po kita sa samuyang alkalde na si Mama Crisel. Una kami po digdi sa terminal kasi igwa po digdi space at siyempre humanitarian consideration, pinabaraba taman po mo ng pasahero digdi po sa isolated na lugar digdi sa terminal kang Tabaco City. Opo. So sa bagay ng tabi, Chief, si siyang pwedeng managot dyan so pasahero ang bit-bit photocopy na. Opo. Actually po, pwede tasindang iguana po kita kinasuhan ka ini na nag-present po ki fake documents. Pwede po sindang makasuhan ka ini. Then ini pong lado man po kang driver dahil po dahil man kinaipresenta sa muya na otorisado sa magdara ki mga pasahero coming from other halik po sa ibang lugar sa Manila. So ito turn over ni man po ang bihikulo niya sa LTO. Para po, kung may maipresenta silang franchise, kung dahil man po, so mananagot po sinda sa kulurom na mag-convey mga pasahero. Natanay sa Chief, kidararang papel na ngayon magpapatunay na igwa siyang gari permit to travel? Wara? Dahil lamang po, ang sulaminting daraga ni lisensya, tapos lisensya po sa ORCR lang po ang bihikulo. Saka may pigbibit-bit pong pangaran. Iyo lang po ang kusugbuot kay ini. Ay may pig-name drop na pangaran. taga Antipolo po ini. Ang co-driver niya po taga Tabaco. Kaya siguro makusog mo ng buot kay ini maglawgi sa tuya. Ang bali po ang sakay kay ini Sir Henry, tulong pagkatanduanes. Apat na bakakay. Tulumang po pa Tabaco. May taga Sursugun pa. So gustong sabihin po, pagkatapos ka ining sarong pasahero, ihatod pa daw kutaan na inining Sorsogon. Si Say Tabi, Chief, ang managot dyan, pag-arog ka ng sitwasyon, Tabi? Ini pong, kung sisay po, sunadakop na during na plug down, so driver po ang liable. So driver, ang pwedeng may responsibilidad. Sa civil liability po, idadamay ta po, so registered owner kang sasakyan. Sa mga pasahero, Tabi, Chief?
So mga pasahero po, so nag-present po sa MUYA fake documents, ay may kasalanan man po sinda. Dahil po aram nindang padagos na fake ang daraninda na tatapig present pa sa MUYA. Iyon. So gustong sabihin, personal knowledge na fake ito. So kung nakalasot sa MUYA, lugi sa mga kababayan ta kung may sindang hilang. Yes. Hapot po nindo tabi Chief ining may dara na mga aruga na papeles kung sensin na kato nagkuha o pinano ninda ito? Yes, tinauna po digdi sa tuyang parang ini po na driver, may original na saro, para photocopy. Tinarawang kiting sararong, tigi-edit lang po na ang pangaran. Oh my goodness. Di, gusto sabihin, or sarong original, pig photocopy, puro pareho, sungaran lang ang pigbago. Yes, pigi-edit po ang pangaran. Iyan po susabi kan pasayro sa endo? Opo. Kaya, ngunyan po, piga-apudan ta na so laboratorio, sa info, na ginamit nila ito, hagadan tamang po sila certification na dahil po talaga sila nag-issue or else, pero nila pong ma-cooperate. Pwede pong may man po sa laboratorio. Siguro madadamay sinda. So ngun may nagtabi Chief, base sa interview mo dyan sa mga pasayro, saro lang sa original. Tulo po ang original. Ay, pinotocopy sa mga original, inedit sa pangaran. Pig-edit po ang pangaran. Pangyari. Kaya pag hinapot mo po sa saro, pag hiniling mo, ngaran niya man talaga. Iyo, tabi na ang gusto pangaran. Kaya parehong sindang laboratorio, parehong laboratorio. Opo. Kaya kunyan, pag hinagadan mo siya ki ID, i-compare mo duman sa kapot yung documents, parehas man po ang pangaran. Kaya kung dai mo talaga po re-ready sa ron, malalansi ka. Iyo. So tuminuga pala na ito sa naginibo, nag-photocopy mo dapat edit sa pangaran. Pag kang so medyo po na minata sabi mi, may mga teknik na kaming ginibo, hanggang po taton minuruga na lang na talaga ngayon dai man kami nag-agi ki laboratorio. Pangyayari sir. Kaya ba ko harayo pa talaga ang posibilidad na magkakaproblema kita sa mga pig sa hutan na igwasinda malay mo, di ba? Opo. Di ano pang disposisyon kayo ni Chief? Diretso ang file sa korte? Po, nya undig nagpe-prepare kami kan mga magkakanigong dokumento. Kasi po ining siyam na nagpresenta mo yaki peke na dokumento para po although sabihin tanangani talagang gusto nila mag-uruli. Iyo. Daiman po kita nagbabawal na mag-uli. Yes. As long as natama po ang dokumentong daraninda. Tama. Dahil po kita, lalong-lalo na po kami dito sa siyudad kang Tabaco, Sir Henry. Opo. Dahil po kami nagbabawal kung sa inkamanhaling lupalop na kinaban, as long as napigsunod mo po sa tamang dokumento, tamang protocol, welcome po sa Tabaco. Yes, exactly. Pero kung ralansihan na, iba nang hururon yan. Ibang hururon po ito. Opo. Dahil po kita matugot, dahil po yan makusog na sugo sa MUYA kang sa MUYAng Provincial Director, na talaga pong, maski may border na po kita, kami po gabos dito sa MUYAng mga area of responsibility, talagang nagdo-double check po kami. Opo. So makakahampang ini Chief ki disciplinary action sa pagpiling kaso nindo. Pwede po ining ma-inquest na nag-present na sa MUYA fake documents na may violation po talaga ini. Yes, tama. Iguana po kita kay ni Sir Gigiribuhan. Opo. Na kang isaroban nag-present man duman sa pier ki fake na document. Nakasuhan naman po na inquest na po ito. Very good. Okay, Chief, congratulations ha. Mabuhay po kamo sa Tabaco PNP. Ingat po kamo pirmi. Yes sir, thank you so much man po. Opo. Jomar. Okay, thank you very much Police Lieutenant Colonel Edgar Azuteha. Digdi tabi BP Henry, tamang malaw ako digdi. Pero dahil ko pang ki video, ani digdi sa mga pasahero. Iyo, demo na. Dahil na pa, ngayon dahil na mamit-pidan. Basta digdi mo nalinaw sinda. Dyan mo na, naka-isolate. Mahiling mo digdi sa Zoom. Ayan, may mga tukawan na nakatuka, bakante digdi. Sa walang parte ko, sa totoong parte kayo, dahil ko na hindi didiretsong camera. Ano yung sindadigdig hold mo na. So 12 nalalain man sutulo na ang dokumento is legal. Nasa nagkakaraon sindangon yan sa halina kayo din sa local government na pagkaon. Habang pighalat pa ang magiging decision digdi kang health kung ano na mga dapat na gibuon digdi. Okay. So, dahil ko na pig-video ang tabi BPN. Yes, so, no problem. Okay lang yan. Okay lang yan. So, ining ban, kung marirepal ka, tagtag ki
sticker kan so Eagles, Fraternal Order of Eagles. Iyo. Sabi pa ganun, Chief? Pigkag ni Denny, tanga nila mga ideng checkpoint na ini bagamit bidban ang grupong ini na nagsusuporta sa gobyerno. Araw Kenny, ayan, may sticker siya. May sticker pa sa atubangan. Ini. Tapos sa plate number, may plaka pa na Eagles ang Fraternal Order of Eagles. Pero ada mang connection dyan sa pagtransport. Ada man. Only that, yan sunari paro mo. Ano? Nariparo ko lang ini. Pero dahil in any way connection unless na mapatunayan. Pero de para pa man dyan. May mga yun ang kasi sugari. There are times na talagang mismong sa mga miyembro, legitimate member kan Fraternal Order of Eagles na nakaulay ko, may mga tao na tigagaramit ang sindang pangaran para libre checkpoint, laro kayan. So nariparo talang naigwama ng mga stickers ini. Okay. So yung BP ang mga sige, abangan mo na lang Tabay Jomar ha sa pag-file kay kaso ta dapat matawan ng disciplinary action yan. Ta dapat dahil nagtutuod ang iba ta. Kadakol kitang nadadangog kang kanginot baga na mga illegal na pagkakatransportar dapat talaga manimbag sinda sa batas. Anday sa korte na sindakan magpaliwanag kung paano huninda yan. Anday ko lang pa BP na kukuha pa digdi so pangarang kan driver na duwa na siyempre ito ang mayroon sa ang subject na kukuha na kakasuhan. Isabay ko na lang sa follow-up sa pangarang kan driver na duwa. Yes. Okay. Ang BP mga barata, Alinis Budigdi sa Tabaco Integrated Bus Terminal, Jomar Bien, DCGB. Salamat sa report, Jomar, live from Tabaco City Integrated Bus Terminal, 8:35 na sa DCGB.